biasa. Bajoro hamu, Inang. Di bagasan partingkian on, di ari na uli, di ari na denggan on, di las ni rohanami, di naung singkop manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot parumaennami sian tongatonga ni huria i marhite naposona i. Las rohanami hasuhuton marga Siburian. Di bagasan partingkian on, amang pandenami, asa mambuat tua ni gondangnami do hami. Didok natuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Baen gondang mulamula, dapothon amang tu gondang somba. Mauliate ma amang pandenami. Jadi dos tahinta di hita na mangke te mamereng partingkian on mamangke waktu na sompit on. Dos tahinta. Saonari ma gondang liat baru pintor salpu i gondang marmeme ma annon ate. Asa tapasahat tu pargellengonta, songon i ma. Boha di hita angka bapa, dos tahinta. Amang pandenami. Asa anggiat liat panggabean, liat parhorasan di hami na marhahamaranggi. Tarlumobi nang di anak parumaen na manjalo pasupasu pardongansaripeon on. Baen amang gondang liat-liat i. Dos ma hita ate, di hita na marhahamaranggi saluhutna. Manang na songon dia pe dos hita mamangke partingkian on. Saonari gondang marmeme ma ate. Na parjolo annon, ho ma ama dohot parjolo, baru tor mangihut ma hita saluhutna. Songon i ma di hamu amangboru nami, molo hami parjolo, adong do partingkian on pasahaton nami tu hamu angka raja ni amangboru. Gabe ma jala horas raja nami. Amang pande nami. Asa hupasahat hami jo silas ni roha nami tu anak dohot tu parumaen naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Baen jo amang gondang sampur marmeme. Sebelum tabue, tapasahat tu parboruonta ate. Songon i ma di hamu boru nami nang amang boru nami saluhutna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni amang boru. Boha di hita, tarlumobi ma di angka amanguda nami. I do. Jadi gabe angka na poso ma maju on. Laos songon i ma di hita sude na marpariban. Tangkas dipasahat hulahulanta dison nuaeng waktu tu hita. Asa talusi nang songon i ma nang di martampuk bulung dohot marbona sangkalan. Tangkas nuaeng sian anak niba nuaeng. Ba pandohan nangkin, asa dos rap mangalusi hita. Boha? Tapados ma tahi ate angka abang dohot laos songon i hita na marpariban. Molo pe martampuk bulung marbona sangkalan. Molo pe nuaeng sian apala hela manang gabe lae ni pengantin nuaeng na pasahathon. Boha, dos rohanta? Asa tapangke waktu. Mauliate, sonari di hamu anak nami. Pasahat hami ma tu hamuna. Jadi las ma rohanta disi amanguda. Gabe ma jala horas. Raja nami ompung doli, angka di hamu raja ni hulahula nami di na huparsangapi hami. Nunga be tutu taripar soaramuna mandapothon hami. Di na laho, i ma di na mangkalashon hita, apala di pesta ni tunggane nami. Di siala ni amang raja nami, molo tung pe tung songon on parjongjong nami maradophon hamuna. Nian hupaihutihut hami nangkin, songon na hurang do handulna hulahula hami. Ala adong do hata ni natuatua na mandokkon: Binuat ma inna tano liat na gabe binahen pasu, pinggan pasu. Sude hamu raja i mangaliat, alai anggo hami borumuna ndang dipangihuthon hamuna. Jadi, molo tung pe na songon i, amang raja nami, ndang na gabe sia songon angka pandohan nami, sitongka ma hamu angka na lupa. Ala i ma ro partingkian, ala huantusi hami do otik di angka waktunta nang lewat atik amang simatua ate. Gabe, gabe, amang boru. Jadi tarsongon on ma di hita angka na marpariban saluhutna pinompar ni natuatua i. Dos ma rohanta, boha do? Tor tu tortorta ma tajalo. I nama. Olo. Antong amang, sidohonon nami tu hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami. Asa tutu songon hata ni situatua, naung mangula hami di huta Banebane dohot di Pangampulan. Asa tutu hami angka na martunggane suang songon i dohot di angka na maramang bao nang angka na marpariban. Dison hami ro naeng mandapothon hulahula nami hamu saluhutna. Alai adong do hata ni natuatua i na mandokkon raja nami. Asa unang sundat inna purur na gabe so jadi palia. Tung so adong pe angka sibahenon nami raja nami. Asa unang sundat angka uhum, tung pe angka sibahenon nami na so sadia. Emma. Jadi anggo di roha nami nian amang raja nami, ba molo hasuhuton i pe nang hudapothon hami. Ba las ma roha ni raja i ate. Gabe, gabe amang boru. Gabe amang. Amang pargondang nami. Dison naeng ro ma hami mandapothon raja ni hulahula nami saluhutna. Di angka pesta, i ma pesta unjuk di bagasan sadari on. Asa tutu marlas ni roha hami. Di na panginang i do di parsinta ni angka amanta raja. On ma tutu halaman na bidang pangantaran ni boru panortoran ni anak on. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi, sibotboti hami raja nami. angka silua ni tangannami, i ma haoro atukna dope angka amang angka inang na boi angka saluhutna angka tunggane. Anggiat ma tutu marhite angka di tangiangmuna tu joloan ni ari on sai tamba ma di hami angka pangabahan, tamba angka pansarian asa lobi sian on angka balga ni pestanta na laho angka siulahononta di angka ari marsogot. Jadi songon hata ni situatua panimpuli, simonang-monang ma hupasahat hami angka amang raja amang simatua. Siatas sitonong ma ninna, batu na godang ma sampe tua. Sai simbur ma angka pahompumuna on magodang, sai tu penggeng ma hamuna angka simatuanami, tongtong ma sai didongani Tuhan. Songon i ma sidohononnami tu hamuna, rajanami, sibotboti ma hami sian hami saluhutna pargellengonmuna. Mauliate ma. Tapa masu-masuon ni tungganem on, inang baom on. Las rohanami hulahulamuna sisada las ni roha do hita hape. Hatamuna do na elek raja ni amangboru. Alai anggo pambahenanmuna sandok di ginjang do. Ro hamu manomba hami hulahulamuna huhut mardongan hepeng. Di siala ni i martamiang ma hami antong tu Amanta Martua Debata asa anggiat tu ari na mangihut on ditambai Debata di hamu hahipason nang ganjang ni umur, tarlumobi nang tiur ni angka pansarian gabe na niula sinur na pahanpahananmuna, tu horasna hamu saluhutna, imbur-imbur magodang angka pahompu bere-bere ibaberenami saluhutna tu tingki na naeng ro. Raja ni amangboru, didok natuatua, bagot do inna na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo, tu gandana ma di hamu pargellengonnami na male. Siala ni i raja ni amangboru, di las ni rohanami, ro ma hami di na laho manabanabi hamu. Mangarade ma hamu amangborunami, ibotonami, namborunami saluhutna. Songon i ma soara sian hami. Gabe rajanami, gabe. Amang pandenami, asa borhat jo hami na pasahathon sabe-sabe tu amangboru, boru, ibaberenami saluhutna. Paborhat jo hami amang dohot uning-uninganmi. Oh. Hop, hop, hop. Alani i rajanami, nang dihatahon hamu nangkin angka mardomu angka di partingkian, tong nunga didapothon raja ni huta i hami. Gabe hamu na mangelek tu hulahula i ninna amang, jala boha do tutu dohononnami. Gabe ma amang jala horas di angka naung pinasahatmuna i, tarlumobi nang hupasahat hami. Adong hata pandohonan na naeng sidohononmuna, i ma songon hata sabe di angka rambu ni puru ulos na ganjang naung na naeng sipasahatonmuna tu hami amang. Nunga be handos jala huahuon hami be i pangaleananmuna i. Molo tung pe angka naung singkat dipambahen damang, naung las ma rohanami saluhutna raja ni pargellengonmuna. Songon i ma amang. Dos hita raja ni amangboru, namboru saluhutna. Antong mauliate ma di Tuhanta. Pos roha ni hamu amangborunami, borunami saluhutna. Tamiangnami. Hapal-hapal mandok hamu di jabu i ma. Antong dos ma hita ke amangboru, i na mabuhui tortor taon ate. Gabe ma amang. Pola las hami ma ate. Mauliate. Amang parmusiknami. Di naung simpul hami marsitariparon holong na marhulahula marboru. Baen ma didok natuatua, tinahu na mual tio minae tu panuhatan. Baen jo amang gondang sitiotio, las padomu tu gondang hasahatan. Horas, horas, horas. Di hamu hulahulanami raja ina ni ambangan Nababan. Ala nunga rade hami raja ni hulahula, di na laho manomunomu haroro ni raja i. Hupasahat hami partingkian on tu raja i hulahulanami rombongan ni Nababan na ro sian Sigalingging. Nababan. Di hita. Ihut ma muse. Marga Nababan. Tulangnami Pakpahan, bona tulangnami Simamora, bona ni arinami Sihombing Hutasoit. Nang di dongan tulang na romonami Marbun. Dohot hulahula na marhahamaranggi Sigalingging, Sianturi Situmorang, Marpaung, Sihombing, dohot hulahula naposo Simanjuntak, Pasaribu, Hutapea, Simamora, Situmeang. Dikit aja son, asa tatomu-tomu hulahulanta. Bona tulang Sihombing, bona ni ari Sihombing, pangolian Togatorop, pangolian sude ma hulahulanami, sian toru sahat tu ginjang, rap masuk ma hita angka rajanami, tarlumobi di hita na mardongan sahuta na sian Sigalingging, dongan sahutanami, dongan sabalannami Sitorus, borunami, berenami dohot ibeberenami, rap masuk ma hita saluhutna angka ampara sidoli dohot hamu borunami. Songon i ma goregore sian marga Nababan. Hupasahat hami goregore on tu tulang nami Hutapea. Laho ro ma hulahula nami, baen jo amang gondang panomanoman. Tatomutomu hulahulanta. Jago. Tapangke partingkian na arga on. Unang marutang hita tu natuatua. Tapasigop. Amang pandenami. Di las ni rohanami, hipas hami bona ni hasuhuton. Hipas hulahulanami, ompung dolinami saluhutna ro mandapothon hami. Asa borhat jo hami di na laho maniukniuk. Paborhat jo hami amang dohot uninguninganmi. Hita hasuhuton, siap-siap, rade, tapasigop. Ido. Hita, tapahinsa ate. Ido. hita, taba hita. I do, taba hita seto. Tapangke tingki on. I do, tabereng waktu. Songon i na boi tarpatua hami, dalan nami di na manghamauliatehon di haroromu raja nami. Sitong hamu anggo na mangulahon tu siba. Alai molo tung i dope na boi tarpatua hami apala pe satingki on. Martamiang ma hamu tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa anggiat tu tingki na naeng ro ditambai Debata di hami bisuk. Tarlumobi nang angka tiur pansarian. Asa boi umbalga sian patupaon nami. Maradophon hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Sidok boti hami raja nami. Mauliate raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Toho ma hamu anak ni raja na gogo mangula. Dibaen hamu do tontung tangan nami marbungabunga. Mauliate ma di hamu angka amangboru. Tu gabena ma angka na niulamuna, sinur na pinahanmuna tu joloan on di pasupasu ni angka Tuhanta. Dohonon nami ma antong songon natuatua. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna angka amangboru nami siburian. Julujulu ma di hamu angka raja ni pangomoan. Emma tutu. Simonangmonang ma amangboru. Gabe, jadi, uduti raja i ma. Tauduti ma. Olo. Amangboru. Jadi songon i ma. Didok natuatua. Ndang tundal inna marmeme anak, tundal marmeme boru. Ba di hamu boru nami, asa ro hami manabei hamu. Baen hamu ma, tu jolo ma boru nami dohot hela nami. Baen amang, baen amang na malo nami. Gondang sabe-sabe. Gabe pung, gabe pung. Dapotan amang, dapot. Iya, kita ingat waktu. Di hita na sasarika. Rombongan nami saluhutna na sian Sigalingging. Manang kulit nami amangboru, manang kulit nami. Tung i dope na boi tarbaen hami na laho mangalop-alopi boru nami dohot hela nami dohot iboto nami on. Dibaen i amangboru las ma rohamuna. Di bagasan tingki on, asa rohon nami ma tong amangboru songon dok ni na matua i. Miris ma inna timbaho, sinomor tu salean. Horas ma hamuna manjalo. Tu gabena ma hami angka hulahulamuna na mangalean. Ima tutu raja bolon. Ima tutu amangboru. Jadi ba songon i ma amangboru hata sian hami. Ba tu dia ma hita muse amangboru? Dos tahe raja bolon, mangalusi nama ate. Olo amangboru. Jadi mauliate ma di Debata, mauliate ma di hamu hulahula nami saluhutna. Nang di tulang nami, ompung doli nami, ompung boru nami, nang di angka pariban nami saluhutna raja nami. Ndang habalang las ni roha nami di bagasan partingkian on. Di na ro hamu pasahathon meme na uli tu anak dohot tu parumaen. Sai anggiat ma tong tu tingki naeng ro marhite tangiangmuna angka raja nami. Meme na uli hibas anak dohot parumaen mamangkehon i tu angka ulaon na ringkot tu tingki naeng ro. Asa anggiat rumah tangga siturot, rumah tangga sipardame tu tingki naeng ro. Asa dohonon nami ma songon na tuatua angka raja bolon. Bagot do inna na marhalto, dolok do antong anggo na marrobean. Horas ma hami na manjalo meme na uli na jalo pinasahatmuna raja ni hulahula nami. Tu gandana ma di hamu hulahula nami na mangalean. Boti hami raja nami. Horas bagasan tingki on. Ba taringot di sude angka di ulaonta nunga singkop be di bagasan tingki on. Ba sai Tuhan ma na mamasumasu sian mulana sahat tu na mangakhiri annon angka amangboru. Jadi songon i ma di hamu amang pardoal pargonsi nami. Gabe, gabe, amang. Didok na tuatua, tinaul ma inna mual tio, binaen tu panuhatan. Baen amang sitio-tiona i, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Pinasahat ma tu natuatua laho mangatur hot parmanganon. Di hamuna bulu di bulan na tangkas on. Ro hami pargellengmu marga Siburian, huboan hami dison pagoru ni sipanganon. Molo pe songon on raja nami na boi tarpatupa hami, las roha ni baen, las roha ni tondimuna manjalo di haroro nami. I ma di ulaonta di bagasan tingki on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anak nami na gabe helamu, borumuna na gabe parumaen nami. Asa didok ni na tuatua, sititi sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe pagoru ni sipanganon na boi tarpasahat hami, ba godang ma tong pasupasuna. Jalan hita. Jalan. Boan hamu tuson dengkenta. Dengkenta na hombar boan hamu tuson. I do. Tarpatupa hami na laho adopadopanmuna. Ndang ala ni balgana diakan, ala gelleng ditinggalhon. Ala ni paradatonta do na mambaen angka amangboru. Jadi songon i pe on nuaeng, dengke na ganjang, dengke na tonggi. Tung tonggi ma pangkilalaanmu tu joloan on, torop ma hamu angka pinomparmuna, asi roha ni Tuhan pasupasuonna hamuna. Tung songon on pe on amangboru, ndang holit nami manang ala ni tuas nami. Tung i dope na boi tarpatupa hami, na boi adopadopanmu di bagasan tingki on angka amangboru. Asa rohon nami ma songon dok ni na tuatua, sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia dengke on na boi hupasahat hami angka raja ni amangboru, Tuhanta ma tong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Martua mangan jalang ma ibana jolo ni tanganna. Pasahat hami ma sahat tamiang. Jadi nga singkop di hita saluhutna. Dison ro do hami bere sian tulangmu. Di angka las ni rohanta nang di las ni roha nami tulangmuna diboan hami dison dengke, i ma naung manjalo pamasumasuon hamu pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona i. Di las ni roha nami diboan hami dison tulangmu songon dengke. Dohonon nami ma songon na nidokkon ni na matua i, tintinna tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na binoan ni tulang, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Horas ma di hita. Jalang ma bang, berta. Hupasahat hami ma tu tulang nami. Parjolo sahali mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata di saluhutna asi dohot denggan ni basana mamasumasu hita. Tarlumobi ma di ho bere Fernando Siburian dohot di ho boru Nababan. Dison hami nuaeng ro tulangmu. Marlas ni roha hami ala manjalo pasupasu parbagason ho sian Tuhanta i. Alani ro hami tulangmu dison do na Ro jo hamuna lae nami tuson. Indahan na las marangkuphon ma i. Dengke na tio, dengke na mudurudur. Tangiang nami do bere dohot di ho boru. Asa anggiat ma las roham, Las roha ni tondim dohot dagingmu manjangkon pasupasu ni Tuhan i di parsarupeonmon. Jala tio angka mual inumon di parngolumiton ni parrumatanggaonmu tu joloan ni ari on. Da burian, berengku. Songon i ma nang di ho boru. Alani dohononnami ma sian tulangmu dohot nantulangmon songon hata ni na matua. Sititik ma inna sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe dalannami manangiangkon hamu dengke simudurudur on, sai godang ma di hamu na pinasuna. Ima tutu. Nga singkop. Jadi nga singkop hamu martangiang. Jadi songon i ma di parhobasnami. Di alaman ni hasuhuton adong dope na so mangan. Mik on. Nion mik, burian. Na ibungkusmuna i dengke sinabudari nga i dia boru? Nion di? Dia? Nga boha, nga boi? Abo dibaen tangiang. Tambai hamuna manghobasi si, buat hamu, helanami biasana jo hamuna. Bantu hamuna donganmuna i. Bantu hamu laengku. Bijaksana jo hamuna mangurupi tusan. Boha? Nga boi? Boi jo laengku. Ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Gok hasangapon dohot pujipujian dipasahat nasa rohanami. Jadi songon i ma di hamuna, raja ni hulahulanami, tulangnami, bona tulangnami, songon i ma tahe hamuna amanta raja dohot inanta soripada. Rajanami raja bolon. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka rajanami. Dalanta marparsaoran di bagasan tingki on. On dope na boi tarpatupa hami rajanami. Tarikat. Tulang tu tarikat. Pertamaan. Iya, roha ma wangi nami. Tulang tu tarikat. I do. parsiantar. Hita panamboli. Panamboli, bangku son. Di hamu hasuhuton Siburian. Tulang. Ai dia tulang Ompung Bagak. Hah? I do. Alai son do alai si Bagak ate. Molo si Ompung Bagak, isi pabagak, nga bagak be sude. Jadi nian tulang dison ro do hami punguan ama seksi pria sian hurianta. Sesuai di anggaran dasar na tulang, adong do sipatupaonnami sian punguan ama molo na marhasohotan angka ianakhon ni hurianta i. Nga. Alai na tulang dohot laengku, andorang so pasahat hami, molo tung pe mangihut ende angka puji-pujian na laos pasahatonnami di parsohotan ni laengkon. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi ate, ate laengku. Oke, mauliate. Annon ma tapasahat jolo. Tabaen ma endenta sahali. Horas, horas. bagasan tingki on. Jala di bagasan tingki on ro do hami sian punguan ina mamboan silua. Ndang di ompu ledang. Jambar di ompu ledang. Boru, bere dohot ibebere. Ompu ledang. Ndang adong. Ndang adong. Ompu ni Siantar, Ompu Siantar. Otik so sadia pe tulang na boi tarpasahat hami, dohonon nami ma songon dok ni situatua. Asa habang ma sitapitapi tu tongatonga ni ambaroba. Molo tung otik pe na tarpatupa hami, Debata Jahowa ma na tongtong manggohi pasupasuna. Parmusik nami, asa borhat ma hami amang manjalang hasuhuton. Paborhat ma hami amang dohot uninguninganmi. Baen damang ma laguna. Suka-sukamu Tuhan. Tapasahat ma jo hurungan tu huta na adong na di huta on. Tu huta na di huta on. Ina Sara, na adong di GPdI Gunung Hermon Sigalingging, hami sangat marlas ni roha do mendukung. Jadi pinangido. Mama jo tu bere nami Silalahi. Pinompar Purakna. Bere nami Silalahi, pinompar ni Ompung Ratna. Jadi songon i ma tu hamu. Baru bere nami sian pinompar ni Jor Sioping. Apen Nababan. Pasahat satu anak. Dohot anakkonna. Boru, bere, beberena. Mengundang punguan ni Ina Sara na adong di tonga-tonga ni hurianta. Mauliate ma inang. Naung pe. Boru nami Manjorang. Maklum ma ho angka situasi sonari di hutanta. Ba ara onan do marsogot. Boru nami Manjorang. Di gudang na berhalangan. Oma Siroi. Jadi tung songon dia pe annon haroro nami on. Boru nami Pasaribu. Na moru las ni roham. Ala hundang punguan ina, hape na sai do na ro. Daong. Bere nami Purbatunima, kena ni dia si Bijori. Songon i ma nang tu hamu, amanami, inanami, paranak. Baru tu bere nami ma. Laki-laki dan perempuan. Ya, Osin ya. Bere nami si Manjorang, bere, ibebere. Waktu sama-sama kita di gereja di sana, kerjakan, lakukanlah itu dengan baik-baik. Baiklah kau untuk mertua, tetangga, keluarga besar, di mana pun kau nanti berada, biarlah kau menjadi saksi, ya inang. Jadi songon i ma tu hamu. Pernah boru nami si Batu Lima. Baik pe simatua ni on, ianakkon nami on. Ba denggan ma poda-podai hamu. Pernah boru nami si Batu Lima. Tu las ni roha. Si Bijori. Na tadukung di bagasan sadari on. Memang pernah boru nami, Ompu Ratna. Na sian Hutarahu. Alai songon i ma dohot situasi. Manang sadia pe annon pambaen dainang ma manuhor na boi tartuhor na tarbaen hami sian punguan ina. Dohot bere, dohot bere, bere, dohot wanita saluhut. Alana diikuti oma do. Punguan ina sude. Boru nami na sian, boru nami Sipadang, na sian na marjumlah 178 KK. Na sian Salak, na sian Salak, boru Padang. Boru nami Sipadang. Punguan ina na adong di gerejanta akan semakin hari semakin maju dan semakin berkiat bersatu hati. Boru. Ya. Songon i ma jo hata na boi tardok hami, baik pe tu ina ni. Pasahat ma tu bere, bere, na sian. Tulang, tulang, tulang. Tulang si Opi, na sian Hutaraon. Baen ma jo di hamu boru, piga hamu sude borungku dohot bere, ibebere. Ai pabalik hamu otik, pabalik hamu otik. STM dos roha. STM dos roha. STM dos roha partapaan. Ai do ra on. STM dos roha partapaan. I dia Sigalingging i? Ai dia Sigalingging i? Songon dalan nami martangiang tu Tuhanta i parjolo. Nga? Di parumaenta. Nga sahat? Dohot di anakta. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta i, dongan na gabe ma i, dongan tu pangula ni huria nama. Tu angka Baen jo hape hamu jo saotik jo. Di siala ni i tu parari Kamis, bah, parari Kamis, parari di nangkin. Parari Kamis. Diboto hamu do. Ima be hamu sude, hamu. Alana dos ni rohanta do i. Alai on ma dalan nami martangiang tu Tuhanta i. Molo pe. Sanga be, mambagi be. Husuhut nama buat hamu do, buat hamu do. Molo pe. Molo pe. Ano do. Marsira ma di angka Jadi alani, tangiang nami pe parsarimatua ma ho Ompung Bagak. Anggiat boi satogutogu angka naposo on. Boi bagak di angka ulaonta, boi ma di tongatonga ni hutanta on. Di songon on pe nuaeng parjongjong nami. Sian godang angka laho sampe ndang siat. Alai parjolo dohononku las ma roham lae, suang songon i nang inang bao. Ba las ma roham na jalo hami. Songon on pe godangna. Pangula ni huria na mamasumasu hela nami dohot boru nami. Pangula ni huria GKPI na dison. Pangula ni huria na mamasumasu hela nami dohot boru nami nangkaning. GKPI ni on jambarmuna. Ai dia nasida? Upa ni angka pangalompa ni angka inanta raja. Nga i dia pangula ni huria i? Na boi tarpatupa hami asa otik sipir ni tondi godang ma antong sibutongbutong. Pangula ni huria. Ai dia do na so adong do. Amang, manang na sintua. Pangula ni huria nga sahat. Di las ni roha nami. Pangula ni huria. Sian Sigalingging. Asa tuban laklak ma tuban singkoru di dolok ni Purbatua. Tu joloan on. Pangula ni huria sian Sigalingging. Tubuan anak ma tubuan boru. Donganmu ma saur matua. Suang songon i ma amang suhut nami. Songon angka na niuluan nami di panghobasionta. I ma di ulaonta. Molo tung adong angka na hurang angka suhut nami, marsiaduan ma hita di angka na denggan i amang. Songon i ma hata nami. Amang parmusik nami, aning pasahathon silas ni roha nami ma hami maradophon hasuhuton nami. Pemerintah setempat. Musikna Setia Setialah. Na sian Sigalingging. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Jangan lupa. Pemerintah setempat itu. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah telah sanggup untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Molo tung adong dope pungupunguan na naeng mambaen acara di hami bona ni hasuhuton, pasahat hami partingkian on. Dongan sahuta nami, tarlumobi nang aleale nami, suang songon i nang angka pungupunguan na ro mandapothon hami, na manumpahi hami di ulaon nami di bagasan partingkian on. Raja nami, ndang tarbalos hami molo marhite pambahenan, holan hata mauliate ma na boi tarpasahat hami. Panjang umurmuna saluhutna, raja ni dongan tubu nami, boru nami, bere nami, nang ibebere nami saluhutna, tarlumobi nang pungupunguan. Anggiat ma antong marhite tangiangmuna di anak dohot parumaen nami na manjalo pasupasu dongan saripeon i, dipasupasu Tuhan i tu angka tingki na naeng ro, anggiat rumah tangga sitiruon i rumah tangga na olo gabe, tarlumobi nang rumah tangga siihuthon Tuhan i. Molo tung songon i pe dalan nami manghamauliatehon di haroromu raja nami, so tung pintor mulak hamuna, jolo tapaima ulosulos sian hulahulanta. Songon i ma manghamauliatehon di haroro ni hamuna saluhutna, huontang hami di bagasan tingkian on. Mardongan mauliate, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di pahompu niba. Ala nga singkop, songon i do adatna manang na boha pe, sebelum dipasingkop borunta on, jomput ma inang tolu hali. Godang buat hamu. Unang bereng hamu simatuamuna, yang pemerintah setempat. Na hurapot hami dison. Tolu hali nang, tolu hali. Pemerintah setempat. Air jo, taruh jo tu si Baranian. Si Baranian. Alai, amporok na i pasahat hamu simatuamu. Pemerintah setempat. Isina i, na dison. Na di huta on. Ndang adong pemerintah setempat di huta on. Lea, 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 bo. Oi ma, pemerintah setempat. Nga, aro nangkaning lea. Tolu, tolu, ha? Olo. Aro pade. Ha? Jadi songon i ma boru nami. Dia boru nami, pasingkop hamu ito. Nga be. Olo. Na tua-tua na huboan hami sian Sigalingging. Na tua-tua. Dia boru nami. Pasingkop hamu ito. No. Daong, oh, daong, daong, daong. Oh, di hami do, no. Iya. Na tua-tua na sian Sigalingging. Pasahat hamu pipina marngingi on do ra i. Di bagasan tingki on ro do hami nuaeng dongan tubumuna sian marga Nababan ala sisada gelleng hita tutu nuaeng di bagasan tingki on, i ma tu pargellengonta marga Siburian. Jadi ro do hami nuaeng dison. Ampara Sidoli, marampara ma hita jolo ianggo pala di bagasan tingki on. Gabe, Amang. Marhaha ma hami tu hamuna. Jadi ala ni parboruonta on, mauliate ma. Molo adong di angka ulaon, di angka pargellengonta on. Ba molo adong ulaon di nasida, boi do molo toho hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma antong di pudimuna, molo adong angka ulaon di gellengta on. Jadi dison nuaeng ampara Sidoli, nunga godang hujalo hami, ianggo sinamot ni borunta i. Jadi ndang tung otik manang godangon ampara Sidoli, las ma rohamu manjalo on. Ba tung tu angka na denggan ma dalan ni on baenonmuna di hamu ampara Sidoli nami. Didok na tua-tua, hot pe na jabu i ala ni gulang-gulang. Molo tung boru ni ise pe dialap beremuna i, tong do i boru ni tulang. Jadi molo i boru nami, tong do borumuna i, angka raja nami marga Pakpahan. Jadi las ma rohamu manjalo, hupasahat hami ma on tu hamu dongan parhundul nami marga Pakpahan, mauliate ma di hamuna. Iya, jadi songon on ma santabi dongan partubu. Di angka anak niba dison dohot parumaen, tu jolo jo hamu inang. Iya. Gabe ma tutu jala horas dongan partubu nami marga Nababan. Nga rinding be hami dison, i ma tulang ni helamuna. Olo. Ba las roha nami di soaramuna, marbunga-bunga roha nami, marolop-olop tondi nami. Marlas ni roha hita hape di tingki on. Ba gabe ma jala horas, pasahat hamu ma amang. Mauliate, baen amang musik ni, pasahat hami on. Jadi, dos rohanta di angka anggingku ison, di anak niba, dos rohanta. Songon i nang di anak niba na sian Toba, dohot sian PLTA, dos rohanta anggia. Tapuji ma Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna jala parhorason. Olo, ampara Sidoli. Di apala di tingki on, di botari on, di tonga ni bagajana on tutu las rohanta ala ojak pasupasu pardongansaripeon tu berenami dohot borunta. Jala nunga sahat be pasupasu ni Tuhan nangkaning di tonga ni bagas joro i marhite naposona. Alani marudut angka ulaonta na hombar tu angka na marsihaholongan hita di paradatonta. Hami do tutu tulang ni berenami on, i ma helamuna on, si Fernando Francis Siburian on. Alani tung mansai tangkas balga ni rohamuna dohot holong ni rohamuna laho pajagarhon hami songon tulang ni helamuna on. Huboto hami do tangkas di ari na salpu, dihatai hamu jala disi do angka anakkon, i ma angka sinamot na balga mambaen las roha. Alani dipalumehon hamu tu hami songon tulang ni helamuna on. Balga hubereng hami on, dibaen hamu di atas pinggan na hot mardonganhon boras pir, las domu dibaen hamu parbue dohot napuran tiar. Las rohanami. Hutangiangkon hami ma antong berenami on dohot borunami on nang hita angka na marpartubu. Songon nidokkon ni na matua, sai hot ma tutu angka holong ni roha di hita. Hot angka nang tangiangta tu Debata laho manangiangkon pardongansaripeon ni helam berenami dohot borum na gabe borunta. Jala dison ringgit sitio soara. Marsoara hita martangiang tu Debata. Asa tung tio tangiangta mangido pasupasu tu Debata, dipasupasu pardongansaripeon ni berenta on. Suang songon i nang parbue pir. Sai pir ma inna antong pongki, bahulbahul ma antong pansaloman. Pir ma tondi ni bere on, helam on, dohot borunta on tu joloan ni ari on, di parrumatanggaonna, jomuk-jomuk angka pansamotan. Emma tutu. Dilehon hamuna dison muse dipasahat hamuna napuran tiar. Asa tiar ma antong ulaonta sadari on dipasupasu Tuhan. Tung mansai denggan ulaon on. Tiar angka parsaulian, tiar angka holong ni roha, tiar angka dame na sumurung sian Debata di hita angka na mardongan tubu, marhahamaranggi, marhitehon borunta dohot berenta dison dohot helam. Suang songon i ma di angka pamoruonta, i ma marga Siburian. Tiar ma antong angka pansamotan na uli na denggan tu joloan ni ari on, marhitehon tangiangta tu Debata, pasupasuon ni Debata hita saluhutna. Jadi songon i ma na boi pasahatonnami tu hamuna, nang pe dison dohononnami do tu hamu, berenami Fernando Francis Siburian. Nang songon i di ho boru. Alai andorang so hudokkon tu hamu na dua, parjolo ma jo tu laengku Ompu Lambagak dohot ibotonami dison. Ibotongku hasian, laengku Ompu Lambagak. Tangkas do hita marsitandaan di bagasan holong. Dison hami nuaeng angka ibotom, angka laem dohot angka parinanmu. Sude keluarga na marholong ni roha di na manjalo pasupasu si Francis on. Ito, molo tung pe songon on parjongjongnami nuaeng, las ma roham. Da ito da, da laengku, songon i nang di Bapak Sibagak, nang Omak Sibagak, sude hamuna angka pargellengonnami. Alani molo pe tung songon on haroronami jala nga hudokkon nangkaning, dengke i hupasahat hami holan tu si Francis dohot tu borunami boru Nababan, adong do tingkina ganup hamu haduan tu angka las ni roha. Songon i ma nang di ho Francis. Sai hugoari do ho torus asa songon na sangkap. Boha bahenon i? Songon i nang di ho boru, nga boru Nababan do sasintongna. Alai 3 bulan na lewat mangkatai hita di La Parera, ba gabe amongmu au kan, dipaboa simatuam. On do amongmu haduan nga inna. Jadi nga jumpa hita kan? Pos rohanami. Molo adong angka pergumulan dohot angka na boi mambahen rosok pingkiranmu di tonga ni parrumatanggaonmu haduan dohot berengkon, ai berengkon na bandal do sasintongna on. Alai mura dohonon hata. Mura dohonon hata, alai bandal do on. Cuman imana mampanarihon do. Pos roham. Alai, ia ndang adong na so adong pergumulan andong di hamu, pasti ada. Dohononku ma tu ho boru. Boru Nababan do ho. Sonari boi do ho dohononku boru Pakpahan. Da? Jadi molo adong mangalualu ho tu hami, garang dope hami paingothon si Francis daripada bapa dohot oma ison dohot angka amangudam. Garang hami manonggak i. Jangan macam-macam kau Francis. Da, pos rohanami, di tangiangnami dison angka tulangmu dohot nantulangmu, sude angka inang baom, Francis. Sai dipasupasu Debata ma ho bere. Dijalo ho pasupasu sian Debata dohot ho boru. Sai anggiat ma so jadi hamu sirang, so sinirang ni hamatean. I do nangkaning. Ndang i? Jala sai anggiat ma antong marhitehon ulaonta sadari on, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tangiangnami di hamu na dua, di pardongansaripeonmuna. Anak pe antong dipasupasu Debata di hamu riris, dohot boru torop, donganmuna i saur matua. Emma tutu. Suang songon i ma di hamuna na dua. Asa pinantikhon hujur ma inna, pantik ma i pas di topi ni tapian. Manang tu dia hamuna marluga jala mangalului angka parsaulian, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian i. Emma tutu. Songon i ma dohonon nami tong tu hamuna boru dohot di ho berengku Ancis. Asa sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan tu joloan ni ari on. Jala dohonon nami songon hata ni na matua. Sahat ma inna solu, na nihole sahat ma tu bontean. Nunga dijalo hamu be pasupasu pardongansaripeon i di tingki on marhite naposo ni Tuhan i. Leleng ma hamu mangolu dipasupasu Tuhan. Jala sahat tu panggabean, jala horas-horas. Emma tutu. Tambaon nami saotik tu laengku Ompu Lambaga ate. Dohot ito Sibagak. Nang pe naung huolophon nangkaning, alai so gabe adong pangkorangina di roha ni ito. Ito da. Andor hatiti inna togutogu ni horbo, andor hadungka togutogu ni lompu. Penggeng ma ho lae, Ompu Lambagak, unang sai unduk ho i pudi. Bereng na mangkataion laem. Dohot ho ito Ompu Lambagak boru. Penggeng ma ho mangolu, leleng ho mangolu, patogutogu pahompu sahat tu na marnini marnono. Emma tutu. Jadi, i ma ra na boi hupasahat hami, hupasahat ma jo tu anakku dison, atik adong tambaanmu saotik sangkababa. Di anggingku dison Ompu Messi. Asa marsisalangan hita, gondangna nama ate. I nama. Gabe, gabe, gabe. Jadi amang na mauliate. Ala naeng marsisalangan ma hami dohot ampara nami parhundulon marga Pakpahan. Baen amang musikna na hombar tusi. Gabe. bidang ulos na ganjang. Asa torop ma antong pinomparmu torop maribur. Bidang ma nang pasupasu ni Tuhan ro tu hamuna. Jala saudor hamu tu dolok tu toruan sian partingkian on, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot parumaenmu. Jadi sidohonnami tu ho amangboru dohot ho namboru, sai tu panjangna ma umurmu. Sai asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma di ho angka pasupasu na ganjang umurmu dohot ho dohot lae da. Jadi unang dibereng ho nilai ni ulos on. Tung songon i pe on nuaeng las ma roham mamereng hami angka hulahulam. Jala saruhonnami ma antong songon didok ni natuatua. Andor halungka inna togutogu ni lombu. Pengpeng ma laengku, amangborungku dohot ibotongku, paihutihut pahompu. Emma tutu. Ampehon hita ma ulos i. Olo. Musik. Main musik, main musik. Dison ro do hami nuaeng, simatuam, hela, dohot ho boru, mamboan ulos. Sidohononku tu ho hela, molo ahu mandok, sai hela sipusuk jambulan ma ho. Sai asi roha ni Tuhan, hatop hamu dililitan dormuna. Molo sidohononku, ndang pola ganjang, alai tong ganjang. I ma hata ni Debata nangkaning naung pinasahatna tu hamu, i ma peop hamu di bagasan rohamuna. So tung gabe unang olo satongkin on bagak hamu, hape haduanku bege hami, marbadai, marbadabada hamu, unang ma nian songon i hela dohot ho boru. Molo boi, sian mulana on sahat tu ujungna haduan, bagak ma nian parkeluargamu, asa tamba umur ni hami angka simatuam dohot omakmu da, boru da. On do na umbagak di angka na natuatua. Molo bagak rumah tangga ni gellengna, tamba do umur ni angka natuatuana. Ndang holan natuatua sian marga Nababan, natuatua sian marga Siburian. Molo bagak dibege kabar ni angka gellengna on, las do rohana. Jadi on pe sidohononku tu hamu na dua, keluarga na bahagia ma hamu, sai hatop ma hamu dililitan dormuna, asi roha ni Tuhan, tubuan anak, tubuan boru hamu, asi roha ni Tuhan, tu angka ariari na naeng ro. Jadi, tung songon on pe nuaeng ulos na boi tarpatupa hami simatuam maradophon hamu helanami dohot borunami, las ma rohamu, mangulosi anak ma on, mangulosi boru, tu angka ariari na naeng ro. Didok natuatua. Jala on umpama on sai ndang lupa ahu. Didok natuatua, hea hubege. Dibuat ma inna hau anak, palupalu ni taganing. Asi roha ni Tuhan, antong taon i songon on, pintor hatop hamu mangabingabing. Emma tutu. Ampehon hita ulos i. Nga boi. Manang na. Parmusik. Majo musikna, musikna. Musik. Dapothon, amang, dapothon. I do, liathon ma tulang, liat. I do, taliathon, taliathon. Jadi songon i ma, hela. Dison na ro tong hupatupa hami. Mandar. On mandar on. Ndang asal mandar sembrono on. Mandar tu angka paradaton ma on. Molo adong ulaon di hami angka hulahulaan marga Nababan, boanonmu ma on mandar on, lopeshononmu hela. Molo adong pe ulaon di angka marga Siburian, tong ma lopeshononmu on mandar on hela. Unang diboan ho tu parjujian. Ingkon tu paradaton ma boanonmu on hela da, las ma roham. Helangku da. Sada di Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham di namborumi, donganku gabe saur matua. Ata ulos tohonan do tar na biasa. Bada masa dison, Bapa. Andor halungka ma inna amangboru togutogu ni lombu. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna raja ni amangboru nami, paihutihut pahompu. Emma tutu, apeon hita. Monang-monang ma. Jalan kita. Ndang adong ibaen be musik. Hamu do parmusik. Ha? Jadi songon i ma raja bolon. Nga singkop ulos tohonan i, hupasahat hami ma molo tung adong naeng patupahon ulos holong sian rombongan ni raja i. Olo amangboru, mauliate ma. Jadi nga boi be hundul. Jadi di hita, jumolo ma martampuk bulung marbona sangkalan. Jumolo ma songon panggoraon nangkaning. Simandokkon, jumolo ma i dohot paramaan. Di jolo ma i. Paramaan ma jumolo, simandokkon, baru tu angka poribanna dohot parorot. Pintor sahali masuk ma. Ai. Tu laengku, horas ma di laengku, horas nang di itongku, horas nang di angka keluarga Siburian. Tu ito dohot tu lae, dison lae, adong isediahon hami ulos, na naeng sipasahaton nami tu lae dohot tu ito niba. Anggiat ma nian, marhite ulos na naeng sipasahaton nami on, tu joloan ni ari, halak lae dohot ito, lam dipasupasu Tuhan, songon i dohot keluarga ni Siburian. Dung i annon lae dohot itongku, adong do annon sipasahaton nami songon kado. Unang pade bereng lae dohot ito, kado na naeng silehon nami i. Tangkas do diboto lae, molo hami karejo, di juma ni na mora i do. Na manggadis gogo do hami laengku, asa boi patupa hami sude on. Tangkas do ra diboto lae. Ai piga hali ro lae hu jabu, jala tangkas do bereng lae songon dia kondisi ni omak nami na gabe simatua ni lae. Apalagi damang presidium i tibu do laho. SMA dope ahu, SD dope ito on, nga tibu laho molo damang i. Jadi, pos rohangku tu lae, anju ma itongkon laengku, molo adong pe angka na hurang, serep ma roha ni lae, molo adong pe angka na so, na perlu siceritahonon ni lae, unang pala gabe tor sahat tu halak amangboru dohot tu namboru, boi do tu hami pasahaton ni lae parjolo. Songon i dohot tu itongku. Ito, ho dison nga gabe ampunasa ni marga Siburian. Jadi, bagak ma jaga marga Nababan i. Hurang i adong dison muse piga-piga bapanta marga Nababan. Marpanganju ma tongko ito, hurang i ho muse boru jajada. Agak molo muse buat roham. Jadi, molo boi serep ma roham ito, malo ma ho mambuat roha ni amantam on, lae on. Baru molo tung adong pe annon angka permasalahan, sedo do ma nian i, alai manang atik boha, ba tu halak amangboru dohot namboru i ma ho cerita. Unang pala tu hami. Tor langsung ma paboa tu amangboru dohot tu namboru i non. Pos rohangku molo laengkon na burju do. Alai nga piga hali ro hu jabu jala tangkas do. Iterima do sude hahuranganta. Iboto lae on do omak na gaji-gajian. Iboto lae on do na gaji-gaji hita na saripe. Hera songon i non ma ito. Jadi, pos rohangku tu laengku, bagak ma jaga itongkon laengku, jala tong tangiangkon ahu sandiri. Itongku ibana, itorongku ibana mangalangkai pasurangku, tangiangmuna i, sai tong do annon adong sahatna tu ahu. Marbirsak do annon hasil ni tangiangmuna i, anggiat ma nian aha na adong di rohangku, sai anggiat ma nian gabe jadi di ari naeng ro. Boti ma. Molo adong yang adong ditambai. Boru, nga jalo ho be hata ni Tuhan na sian joro i. Baen ma tu bagasan roham, boru. Perubahi ma tingkah lakumu, boru. Marjanjian ma hamu dohot halak Siburian on. Tukar pikiran ho dohot simatuam da, molo ho mambuat roha ni simatuam i. Edamu pe mansai torop do adong ualu. Tong ma malo ho, boru, mambuat roha ni edami da, boru. Marsianjuan hamuna da, boru, unang baen ginjang ni roha. Songon na didokkon ni abangmi. Na tuju ma ni jolma da, boru, asa boi hamu sikola. Ndang tarbaen ahu, boru, mangalehon manang aha tu ho. Nga hupasikolahon pe, boru, na sato lampu. Nga hulean ba, boru. Na songon dia na sato lampu tu ho da, inang. Suang songon i tu hamu da Burian i to. Bereng ma borungkon. Ndang huanggap do anakkon. Burju ian do tu ahu Siburian on. Makana gabe tolu do anakku sai ningku do. Di malo ma hamu da ito manganju da pa. Rani oma i dohot ito Osin dohot hela Siburian. Songon nidok mula i, sian pe nangkaning godang dison marga Nababan ninna, ganjang do na nidok ni lae i. Unang maila marga Nababan molo adong di angka parbadabadaon di hamu, i do na nidok ni lae i disi. Ingkon sangap. Tarida ma nian goar ni marga Nababan i, ah, malo do boru Nababan i manganju Siburian i, ingkon ninna ma. Mala songon on, molo tung marbada pe, ho do marbada. Unang intor tu jabu ni marga Nababan ho laho, Osin. Laho tu jabu ni marga Siburian do ho laho, manang na tu jabu ni marga Pakpahan. I do nangkaning tulang sijalo titik marangkup da, boru da. Dia i Siburian pe tong ma songon i. Ba, dungkon hamu ma keluargamuna on, keluarga na bahagia tu angka na naeng ro. Asi ma roha ni Tuhan, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu, tubuan boru. I ma sidohonon nami tu hamu, boru nami. Ampehon ma, jalo ma gondangna i. Baen amang musikna i. Dapothon amang, dapothon. Otik nai ate, amangboru. Jadi kan ito. Hurang malo dope au sibege bapa ito. Dung laho bapa i. Jadi on do na boi hutuhor da itongku da. Pake ito ma on. Jala tong ma tangiangkon ito hami di sadun. Oke. Oke. Iya. Nga be boru, nga be boru, nga be boru. Tane ma. I ma pe hata ni ito mi nangkaning. Jadi ni on kado, kado ni Tom. Sian si Joy do i. Sian Korea pa. Dokkon ma, ni on ma ito tarbaen au. Itongku las roham nimmu. Apala mandok i amang maol. Ago anakkon amang. Oke. Oke. I do. Oke, oke, oke. Nga be apa? Nga be apa? Nga tor ibaen tikkarmuna i, aek dia. Manjae hamu. Tor. Ni mane, ni on boha on. O, i do. Ya, musik. Gabe pung. Jadi, hutodoan, tor hutodoan se. Aha i ma, paramanonta ma hutodoan se i. Intor masuk ma. Ise ma nuaeng na hombar? Nga di dia? Par Siantar dohot par hutanta i. Nga di dia? Na hutangis. Las ma roham, boru. Di bagasan sadari on manjalo pasupasu, parbagason ho inang sian bagas ni joro ni Debata. Au otik do mangkatai, boru. Na paling utama, nunga ho inang dibuka ho rumah tangga na imbaru. Sai anggiat ma antong Debata mamasumasu, boi ho borungku, rumah tanggam jadi rumah tangga na denggan di jolo ni natorop, tarlumobi di jolo ni Debata. Adong sada pesan hata ni Debata na hudok tu ho borungku hasian. I ma na tarsurat Epesus pasal 6 ayat 2. Aha ma hatana? Taat kasih. Taat kasih. Nunga dihaholongi ho helangkon. Marga Siburian. Patut ho tusi borungku hasian. Hatana boru, ingkon pasangaponmu orang tuam. Asa martua ho. Asa leleng ho mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho, ninna borungku hasian. Tading do bapa, tading do inang manobos helangkon. Unang boru, nga marsahotan ho, las roham tu halak i dohot tu itom. Boi ingoton. Alai unang be sai paingot tu. Da boru da. Asa boi ganjang umur ni borungku. Songon i ho hela Siburian. Epesus, songon hatangku ni udut ni ayat 2, ayat 3. Unang ibaen ho boru hela. Ala ni gari ni amarah, balga ni sibolis, manang songon dia pe. On, borungkon. Malo ma ho hela Siburian manganjuanju. Olo, tulang. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Ari muruk gabe, molo hamu marsiparloloan. Emma tutu. Sahat solu, sahat diholehon tu Tigaras. Nunga pasahat ho be boru. Adat na gok tu hulahulam, marga Nababan. Sai sahat ma antong boru gabe sahat pasupasu ni Debata di hamu saluhutna. Emma tutu. Songon i ma hata pasupasu sian ahu borungku. Hela, tambai. Molo di rumah tangga on ndang boi be tamat satu-satuna ise pe na marrumah tangga. Selalu belajar do molo marrumah tangga. Jadi burju ma ho boru di marrumah tangga tu joloan on. I ma ingot hata songon hata ni pandita nangkaningan i, nihatahononna i. Ingkon na i tu hamuna. I do rohangku tu ho boru, ingot ma i, i ma hatangku saonari. Olo tulang. Nang songon i tu ibotonami, laenami. Olo, ni on do tulang. Simatua ni borunami on. Ito. Ahu marpangidoan tu hamuna. Molo on parumaenmuna on, parlungun do on. Na jolo tading mate on borunami on. Tinggal mate, tinggal bapakna on. Jadi molo adong angka na hurang parumaenmuna on, manganju ma ho ito. Mura do tangis on parumaenmuna on. Asa ahu ma marpanganju haduan tu parumaenmuna on. Da ito. Molo hurang pe pangkataionna tu hamuna, ba, paboa hamuna manang tu hami, manang na baban na adong na huton. Songon i ma na boi hatahon nami tu halak ito da. Olo tulang, olo. ibebere. Manang na songon dia pe ulos na boi tarpatupa hami tu hamu, boru dohot hela, las ma rohamu manjalo. Molo on sidohononku tu hamu, molo adong dison arisan ni na baban, ihuthon hamu da boru da, asa tarida marga ni angka hulahulami. Nang barisan ni siborian pe ingkon ihuthononmu do da boru da. I ma sidohononku tu ho boru. Jala ingkon radot ma ho nang tu paradaton tu angka areare na naeng ro. I ma sidohononku, ai molo hata nga godang nangkaning hupandok. Jadi songon i ma hata on, hata tambahan, nga boi tambahi hamu. Ulos na huboan hami songon sian punguan nami, baen jo musikna na hombar tusi. Ndang pola be. Nangkaning nga hudok be hata nangkin na denggan tu hamu. Sai hutematema asa nangkaning hata ni ibotom sian Peni. Boru sasada tutu, au ala boru sasada hualap. Unang ginjang roha ni boru sasada, unang dihaginjangkon boru sasada, inna unang tongka. Asa bagak keluarga da boru da, holan i do permintaanku tu ho. Molo dihaginjangkon ho boru sasada, olo sega rumah tangga tu sibulian on. Jadi i ma sidok permintaanku da ito da, denggan ma pupuk keluargamu. Bereng hulahulamon ma i sude. Nang hea dope songon on. Nga piga hali huulahon ulaon ni marga Nababan. On dope na umrimpa hulahula marga Nababan di pestamon. Ndang na pola na maraha au. Jadi on pe, las ma rohamuna di bagasan tingki on. Dison huboan hami songon ulos sitorop rambu. Sai mangulosi angka na denggan ma on di hamu, sai mangulosi anak dohot boru ma on tu angka ari-ari na naeng ro. Dohonon nami ma dohonon natuatua, binsar ma inna mata ni ari sian habinsaran. Binsar mata ni, boltak bulan sian hasundutan. Tubu ma di hamu na marroman sari dohot boru sipujut jambulan. Emma tutu. Jadi simonang-monang ma. Baen amang, dapoton. songon torop ni rambu on, ulos on. Umurmu. Hatop ma ho dilili andormu da, boru da, dohot tulang da. On ma ulos sarikat. Tamba angka dongan sahuta sian nangkiningan. Parmusik nami, alang-alang dairi, alang-alang dairi. Oke. Gabe, gabe, Mang. Mantap, bae, mantap. Bagus, coy. Alo, dapoton, dapoton, Amang. Dapoton alang-alang dairi. Mangadopi, menghadiri. Ibaen ma jo barisan. Iya, nunga. Nunga marbari, ya, oke, nunga. Jadi, hami pe las do rohanami anggi di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Anggo saran sian hami, angka angkangmu, paribanmu dang i anggi da, ingkon dos do rohamuna tu dolok dohot tu toruan. Unang annon ro galumbang i saotik, pintor mangangkat anggingku doli. Unang ro galumbang otik na pintor mangangkat anggingku boru. Da, dos rohamuna, keluargamuna on, pasahat hamu tu Tuhan. Ianggo hata ni Tuhan didok di hata ni si Josua i, ianggo ahu dohot dongan sabagashu, ingkon Debata do pujionku. Jadi songon i ma anggi da, anggo taringot di angka pendidikan, timbo do parsingkolanmuna. Holan pengalaman na berkeluarga do na hupasahat hami on parjolo tu hamu angginami naung mangihut di tongatonga ni parrumatanggaonmuna anggi da. Jadi molo adong pe patupa hami annon siluanami, unang bereng anggingku ala ni argana dohot ala ni murana. Alai sai anggiat ma marhite na mura hupatupa hami, mura di hamu rejeki tingki on sahat tu joloan ni ari, mura di hamuna angka dalan ni panamotan dipasupasu Tuhanta tingki on tu joloan ni ari. Molo tinggal pe hamu di tongatonga ni luatta on, tongtong ma hamuna bagak mardongan sahuta, lumobi di hulahula nang songon i di hamuna marhahamaranggi anggi da. Jadi hata on hata tamba di hita na marpariban. Kak. Gabe do Sigalingging. Ada kubuat sedikit untuk kakak. Jangan lihat dari harganya ya, Kak, lihat dari hatiku untuk buat kakak. Karena selama ini waktu kakak masih anak gadis, kakaknya kawanku terus. Waktu kakak kerja di tempat kami, ke mana pun kakak ikutnya aku kan, Kak. Jadi ingatlah itu, Kak, masa-masa waktu kakak anak gadis. Hanya itu aja yang bisa kutambahi, Kak. Ku si Fernando dohot Mekku. Dison ro do hami, alai ndang boi hami ro sude angka amangborum dohot namborum dang hita. Holan on do sidohononku tu hamu na dua. Na parjolo anggi au ndang na pasingothon tu ho, alai paingothon. Olo, olo. Jala molo marsingkola pe ho, holan i do pesanku selalu tu ho. Tatanda dirinta, taboto lungunta, serep marroha. Holan i do pesanku tu ho torus anggi. Molo diulahon ho na tolu i, ndang hasurahan ho di keluarga ni marsiburian. Pos do rohangku. Jala di tingki on di parsohotmon las ma rohangku. Nga tamba be anakku kan. Tamba anakku, hape ndang marparumaen dope au. Ndang marhela. Tamba anakku sada nai. Antong las ma roha. Dohononku ma, songon parhitean di ulos sitorop rambu na huboan hami dohot namborum. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong tubuan boru. Donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Jala pesanku sada nai tu hamu. Saluhutna na pinasahat ni naposo ni Debata, na gabe ojahan di parrumatanggamu, huambai ma i. Ingot ma Matius 21 ayat 22. Na sai jaloonmuna do saluhutna pinangido rohamuna, asal ma di haporseaon na togu hamu. Pos roham anggi. Aha pe cita-citam, aha pe pinangidom, aha problemam, paboa saluhutna tu Tuhan, asa Debata na mangula di dalam pergumulanmu. Pos rohangku, selamat menempuh hidup baru. Pos rohangku, jala tongtong ingkon bahagia, rukun sejahtera, ndang i da. Pos rohangku da Fernando. Unang pe ila tubu ni boru Nababan, unang pe ila boru Nababan. Pos roha bergabung di keluarga Nababan, ndang i da. Pos roha. Hata kia tetap be. Nya seperti sungai. I do. Dapot do, dapot do nama. Kasihnya seperti sungai. Puji Tuhan. Puji Tuhan, haleluya. Amin. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu sinababan na adong dison. Asa sada silompa ubi, dua silompa gadong ma ate. Molo tung pe sada holan ahu mangkatahon tung sude ma hita dapotan uli. Alai parjolo dokkon ma angka pinahan mangkatahon ate. Namboru, ahu ro sian Medan. Alani pestamon, molo tung pe namboru songon on huboan kadokku ate. Las ma roham namboru da. Memang molo hubereng do papabungaan, Fernando Siburian, Otjin boru Nababan, hape lae on kan si Ancis do, Ancis Otjin berarti sarupa do antong i. Ate laengku. Jadi mauliate ma di Tuhan, molo tung songon i pe diboan paramaanmu, las ma roham ate namboru. Jadi suang songon i do hami dison angka hulahulam Nababan. Diboan hami do ulos sitorop rambu. Ulos panggabei, ulos na ganjang. Pangidoannami tu Tuhan i, pintapintanami tu Amanta na martua Debata. Oh, tole ma bapatua, ala nga mamereng tingki hita. Godang do huboto hata nian, alai toe ma boha baenon ate. Adong do huboan hami ulos na ganjang. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas ma begeonnami di namborungku dohot di laengku ari marsogot. Antong asa dohononnami ma di hata pasupasuan i ate namboru. Asa sinuan ni ampokat ma di pinggir dalan. Antong pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Asa tubu ma di hamu anak na marpangkat dohot boru ma antong i na marjabatan. Emma tutu. Parmusiknami, asa huampehon hami ulos tu namborunami on. Baen damang ma na hombar tusi ate. Ia, dapothon amang, dapothon. Jadi burju, burju hami. Tabo Mandaliman Siburian. Baen tu bongkor-bongkor. Tubu ma anakmu dohot borumu. Pendeta dohot dokter. Ima tutu, Ompung. Horas. Di hita tuan di bangarna. Jadi mauliate ma di Tuhan, di ulaonta sadari on denggan jala bagak. Jadi molo hami di ho, marpahompu ma hami. Ro do hami marga Siagian sian Tanah Jawa. Holan mamereng ho pahompu, pasumon. Jadi sidohononku saotik do. Binahen ma inna boras di atas ni pinggan pasu. Ro hami hulahulamuna mangampehon ulos, sian Tuhanta Debata ma silehon pasupasu. Mauliate. Ima tutu. Ito di Tuhan i. Molo hubereng sai diroras roha do ba. Ito, sebenarna na malo do. Ibuat ho do hami angka bapami san. Ro do ho hami son. Jala masuk atik do ho di punguanta i. Molo pe sonari pasahat hami ito. Na tabaen di punguanta. Ipasahat hami tu bere on. Las roham da. Jadi songon i ma di ho ito. Awas jo parkamera, so bereng jon. Au lape ngontol nama au. Nangkaningan ma jamita i ma bue parrumatanggaon. Langgeng parrumatanggaonmu ate. Antong hatubuan ni singkoru, i do Dolok Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru hamu. Donganmu saur matua. Hata i hata tambahan. Jadi mauliate ma, songon i ma di hamu angka ibotongku. Adong sidohononmu? Sada ma hatanta ito. Mauliate ma. Songon i ma dohot di abang di angkang. Baen ma sangkababa, bang. Manang nangkang. Mauliate ma, alai liat hamu dope tingki, Osin sama Siburian. Inilah kami tulang, ya. Walaupun seperti ini kehadiran kami, mudah-mudahan ke depannya kalian bisa jadi membanggakan kami, jadi rumah tangga yang selalu diberkati Tuhan, rumah tangga yang takut akan Tuhan, dan selalu sukses dalam segala hal. Hanya itu yang nantulang kasih, ya. Selebihnya nanti Tuhan yang memberikan jalan seperti apa kalian nanti, ya. Jadi mudah-mudahan ke depannya sukses selalu, ya. Hita pardenggan basa i, ala tongtong hita di bagasan pangaramotionna, di ulaonta mulai sadari nasogot sahat tu bot ni ari on, tongtong hita di bagasan las ni roha dohot di bagasan hahipason. Di marhite i tama hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i, sian hami tulang Hutapea nang saluhutna horong ni hulahula. Tama dohononnami tu hamuna na dua penganten. On hata songon na manambai sian hata ni tulangmuna nangkaningan, pos rohanami, di gok ni las ni roha di sadari on di hita saluhutna na markeluarga, baik Siburian dohot Nababan nang saluhutna sasudena horong ni hulahula, sude hita marlas ni roha. Gomos pangidoannami dohot di tamiangnami, so tung disiasiahon hamuna do ate. Totop hamu martamiang tu Amanta Debata pardenggan basa i, asa digohi tu joloan ni ari on, di angka na rumingkot di angka pardalanan ni ngolu, na di angka na rumingkot di angka sibahen las ni roha di tongatonga ni rumah tanggamuna. Tung songon i pe annon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, naung manilai hamu sian nilai ni ulos i, alai bereng hamu ma sian gok ni las ni rohanami saluhutna angka horong ni hulahula na laho pasahathon i. Dohononnami ma songon na didokkon ni na matua i: Tintin do anggo na tinopa, golanggolang i anggo babaen rahutna. Tung songon i pe ulos sian tulang nang manang sian saluhutna horong ni hulahula, digohi Tuhanta ma tarlumobi di hamu na dua pengantin di angka pasupasuna. Ima tutu. Di on pe pandenami, dos ma tahinta ate, tajalo ma traktorna. Gabe, gabe, Mang, gabe. Laho pasahathon ulos ma hami sian tulang Hutapea dohot sian sasude horong ni hulahula ni marga Nababan. Baen musik ngana tusi, na opat tusi. Somba Debata hita, somba Debata. Udah, girang baen. Baen ma sitio-tio i, las padao ma tu hasahatan. Iya, dapot do amang, dapot do. Horas, horas, horas. Horas. Dai Pakpahan. Paelek jo hamu raja bolon ala hamu do paboa pasu-pasu i annon tu berem borum on dohot manogu tu jabu. Molo pe parjolo angka hula-hula nami, bona tulang nami, bona ni ari sahat tu hula-hula pangolian raja nami, uli las roha ni raja i. Songon i ma soara sian hami pargellengmuna marga Siburian. Mauliate raja bolon. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, bona tulang nami Simamora, bona ni ari Sihombing Hutasoit. Tulang na robuk nami, mangihuthon raja i ma tu Pakpahan annon ate. Hula-hula na marhahamaranggi, Sigalingging, Sianturi, Situmorang, Marpaung, Sihombing, dohot hula-hula naposo, Simanjuntak, Pasaribu, Hutapea, Simamora, Situmeang, elek-elek nami angka raja nami, sahali masuk ma hamu, songon i ma soara sian hami pargellengonmuna marga Siburian. On ro do hami lae, undanganmuna, las roha nami laengku. On ma haroa tingkina lae. Nga tung leleng nian hita ndang hea be angka maradadat on. Alai i ma jolo tingkina dibaen Tuhan i. Ingkon sipatolu rohana be do haroa hita be. Jadi sipangidoonku tu hamu angka berengku. Bege hamu jo bere. Olo, olo tulang. Sipangidoonku tu hamu angka berengku. Marsogot haduan. Molo adong do angka ulaon, unang lupa hamu mangulahon angka tulangmuna. Sipangidoonku tu hamuna. So tung adong hamu lupa hamu tu maradophon angka tulangmuna. Tung pogos pe tulangmuna i, tetap do tulangmuna. I do tulang, i do tulang. Songon bapakku na hinan. Ndang tardok hona songon i. Piga ma angka laengku. Alai holan sada do. Alai saonnari basa do Tuhan i. Nunga be tutu be. Dipatudu Tuhan i angka dos ni rohanta tu joloan ni ari on. Dirubah i tulang, unang tangis ho. Las ni rohangku do amangborungku. Las ni rohangku na tangis i, ndang na dia. Las ni rohangku do pinda pajumpang dohot laengkon. 20 taon, 20 taon ma. Ndang hutanda be angka pahompungku, ndang hutanda be angka berengkon. Ise do angka berengku baoa, ndang hutanda be on. I do asi mutamu, ndang pola songon dia amangboru, unang jo, hota be hamu jo. Las ni rohangku mandokkon na di bagas rohangku. Olo tulang, olo, i do, olo. Jadi sidohononku tu hamu. Marsogot tu haduan, sai ganjang ma umurta da. Ganjang ma umurta dibaen Tuhan i. Dilehon di hita angka pasupasu na godang. Tamba di na on i na dilehon tu hita. Sidohononku tu ho berengku, apalagi ho, ho ma na siampudan. Ho ma na terakhir. Jadi tu laengku, pengpeng sarumatua ma laengku. Ho pe bere, sarupa siampudan do, bapa siampudan, ahu siampudan, ho siampudan. Jadi anggo siampudan i do alai ndang denggan. Pos ma roham. Molo siangkangan i do, tole ma. Holan siangkangan do i, siampudan i do baen dos ni roha. Da bere da, ingot da bere da. Jadi songon on, di haroroan nami berengku. Nunga ro donganmu, ingkon ro do tulang nimmu. Sampe husahat do bere, ro sian Medan. Husahat do i. Ah tahe, on dope tahe. Berengkon, na baen dos roha nami, dos roha nami na rohangku. Jadi tung songon on pe ulos on bere, dibereng roham. Gelleng pe on bere, holan mangulosi, anggo mangulosi tondim do, Tuhan Debata do. Denggan ma ho marrumah tangga bere dohot borungkon. Unang adong partuktukan di hamu, holan sada do. Jangan ada dusta di antara kita. I do, holan i do. Songon hata ni na Tuhan i mandokkon, ahu dohot dongan sajabungku, holan Jahowa do oloan nami. Ingot da bere da, burju marnatua-tua, burju marsimatua. Da inang, burju marsimatua dohot burju marnatua-tua. Da bapa da. Jadi songon i do. Ba tung songon on pe nuaeng ulos on, na hupasahat tu ho, las ma da roham da bere da. On do na tarbaen ni tulang. Tulangmuna dua ndang boi ro, marsahit do. Memang ito na laengku do na tor sada, ingkon ro do muse inna. Tole ma laengku, molo sehat ahu, ro pe ahu inna do. Alai boha baenon. Sai sehat-sehat ma tulang di pangarantoan. Tole ma da, songon i ma bere da. Hatangki hata tambahan. Olo tulang, olo tulang. Di hamuna amangboru nami manang lae nami dohot iboto nami, di gokhon dohot joujoumuna tu hami lae, ito. I ma di na manjalo pasupasu parbogason sian Tuhanta di bagas joro i marhite naposona. Ro do hami dison, lumobi ma tu berengku dohot borungku, nantulangmu, torop so piga hami dison. Songon dia pe annon na boi pasahat hami songon ulos na ganjang. Las ma roham. Jala pos do roha nami di tangiang nami. Songon naung dijalo hamu nangkin pasupasu marhitehite hata ni Debata, ingkon sehati sepikir, berarti sada ma rohamu. Unang sibuan rohana. Ingkon sada do hamu songon hata ni Debata, asa tarida di hamu kebahagiaan. Jala saling bertanggung jawab antara suami dan istri. Suami mengasihi istri, istri tunduk kepada suami. Molo on do mian di bagasan hamu, dapot ma di hamuna kebahagiaan di dalam rumah tangga. Jadi songon i ma sian hami tulangmu sian marga Sihombing, mauliate. Di loloan na pinarsangapan, loloan na marlas ni roha, tongon di apala tingki on, di na ro gokhon dohot joujou ni amangboru nami tu hami hulahulana marga Simanjuntak. I ma na mangalap pasupasu parbagason lae nami dohot iboto nami sian Tuhanta i marhite naposona. Dison ro hami antong songon na patuduhon las ni roha nami di ulaonta sadari on. Di hamu saluhutna amangboru nami marga Siburian. Gabe tulang, gabe. Didok natuatua, tampulak ni Sibaganding di dolok ni Pardingdingan. Horas ma angka amangboru di hamu na marhahamaranggi, tangkas huida hami hamu marsipairingiringan. I ma tutu tulang. Las roha nami amangboru marnida hamu di parjongjongmuna, renta hamu tutu, jala sada hamu songon na marhula na marboru. Asa dapot ma di hamu songon na nidok ni natuatua, baliga ma antong pagabe na tinabotaboan, ari mula antong gabe na marhahamaranggi na mariboto na marpinaribot, tangkas huida hami hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Suang songon i ma amangboru nami, namboru nami Ompu Silambagak. Amangboru, namboru, nunga singkop be las ni roham di apala sadari on, nunga singkop las ni rohanta. Hami pe antong amangboru dohot namboru di marhite ulaonta sadari on, martangiang hami antong tu Amanta na martua Debata asa dapot di hamu songon nidok ni natuatua. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, togutoguna i antong sahat ma i tu jolo ni sopo. Nang saur matua ma ho amangboru dohot ho namboru, sahat ma na manogu pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Suang songon i ma nang di sude pomparanmu amangboru nang namboru, di angka ianakkonmu, anakmu nang borum dohot angka pahompum, dapot di nasida songon nidok ni natuatua na mandokkon asa lomak inna silup juang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe mangalangka antong angka pomparanmi amangboru, ianakkonmi, tusi ma antong nasida dapotan pangomoan. Suang songon i ma nang di laengku dohot ibotongku pengantin baru. Lae iboto, las roha nami di partingkian on di ulaonta. Hami pe antong martangiang do tu Amanta na martua Debata, asa dipasahathon di hamu songon nidok ni natuatua, giringgiring inna gostagosta. Hatop ma antong hamu mangiringiring, huhut marompaompa. Songon i ma hata na jempek na boi pasahat hami. Dison dipatupa hami do ulos annon na laos sipasahaton nami tu hamuna, songon dalan ni tangiang nami, asa dapot ma tutu songon tangiang nami tu angka na ari na mangihut, asa tio inna aek ni sumur, ganjang inna aek ni bondar. Siganjang umur ma antong hamu laengku dohot ito, huhut ma antong sitorop pinompar. Mauliate saotik nai tu laengku dohot ibotongku Nai Lambagak dohot Ama Lambagak. Tung ganjang pe otik, otik. Dohonon nami do lae. Laengku, las roha nami lae dohot ito. Margogo ma laengku, sehat-sehat, panjang umur, panjang rejeki. Tangiang marsitangiangan hita lae, asa anggiat tu angka ari na mangihut, ba dapot di hita angka silas ni roha, ditambai Tuhan i hita pasupasu. Sehat-sehat ma hamu laengku da, ito da. Di angka tingkina ma hita muse haduan angka di ulaon angka las ni roha. Songon i ma hata sian hami, hupasahat tu hamu. Hupasahat hami muse partingkian on tu hulahula nami Pasaribu. Mauliate ma Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Lumobi ma di laengku Ompu Siambaga. Mulai martondong hita laengku, na burju do hamu sude laengku Siburian. Hamu ma siampudan na marhahamaranggi. Lae, bereng ni Bapak Siambaga pe sering ro tu Medan, pajumpang hami. Tu jabu ni Bapak Siambaga pe malaho hami. Jadi selalu hubunganta saleleng on do helangku Bapak Sisari, denggan do hubereng saleleng on. Harani do bere ro gokhonmuna joujoumuna tu hami. Anna ro hami hubereng ma berengku siampudan on marrumah tangga bagas sasada on. Pangidoan nami tu Tuhan laengku, ganjang ma umur ni laengku dohot ibotongku, asa boi tabereng angka ianakhon, sarupa ma hita saur matua. Masaur matua be. Ma, i do kan laengku? Au pe pitu ma so sude. Hami na dua ma na. Hamuna pe tinggal dua nama kan laengku. Mauliate ma tu Tuhanta. Boi hita saur matua sahat tingki on. Jadi di hamu pengantin bere nami na dua ate. Pos roha nami. Molo au mandokkon, holan tu Tuhan i do hamu mangalualu manang marhaporusan di rumah tanggamuna. Ma jalo berengku na borungku nangkiningan, pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma rumah tanggamuna na dua rumah tangga yang bahagia, ate, akan takut akan Tuhan. Molo porsea hamuna, pajolo hamu Tuhan di keluargamuna, rumah tanggamuna, yakin do au ingkon bahagia do rumah tanggamuna, ate. Annon siampudan gabe manja. Da bere da, ate. Ingkon bertindak do tong iba mambahen na denggan asa sehat bapa dohot oma, ate, sai ganjang umurna, ate. I do pangidoan tu Tuhan. Jadi hami son tulangmu, tung holan songon dia anggo ulos on, sadia ma arga ni ulos on. Holan i ma holong i di hita na berkeluarga. Asa masitandaan hita saluhutna, sai boto ho. Ro pe ho tu Medan, sering do ho tu Medan. Tingki di rel pe hami ro do ho, ate, dung di LP 3 pe masai ro do ho. Huboto do i, tangkas do hubereng ho, sering markareta ro tu Medan ho. Las rohangku do bere. Bahenon, ba jadi sai anggiat ma rumah tanggamuna songon natuatua dohonon nami. Hujur ma pinantikhon tu jolo ni tapian. Tu dia hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsarian. Sahat solu sahat tu bontean. Sahat hamu di bagasan sasada on manjalo pasupasu sian Tuhan, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Gabe ma jalo. Ro ma na hami pasahathon ulos nami tu bere nami, angka hulahula, tulang. Baen hamu ma jo laguna Suka-sukamu Tuhan. Oke. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Inong nami, raja nami, sian hami bona ni hasuhuton ndang habalang las ni roha nami, marolopolop do nang tondi nami di haroromuna, ima di na manggohi gokhon joujou nami, ima di na mamungka rumah tangga na imbaru. Ianakhon nami parumaen nami di bagasan partingkian on. Ro hamu angka raja nami mamboan silua ni tanganmuna, ima marhite ulos na ganjang dohot sitorop rambu i. Asa anggiat ma hami tarmasumasu Amanta Debata tu tingki na naeng ro. Di anak dohot di parumaen, anggiat siganjang umur, sitorop pinompar tu tingki naeng ro. Marhitehite tamiang ni angka hamu hulahula nami saluhutna. Raja nami, songon na mangkaholongi di las ni roha nami. Ro ma hami marsomba tu Debata marhite na maniup-niup raja i di bagasan partingkian on, alai mangelek hami angka raja nami, molo pe tung songon dia di haroro nami, sampulu jari-jari unduk nang dohot simanjujung. Ro mandapothon raja i, uli las roha ni raja i manjalo di haroro nami, didok na tua-tua, ndang suda inna pulung nang so sangkot jadi balia. Ndang suda inna uhum patupaon nang sijamaon ni tangan na so sadia. Antong marsiaturan ma raja i di parjongjong ni raja i, asa ro hami di na laho maniup-niup manomba raja i. Songon i ma soara sian hami pargellengonmuna marga Siburian. Di hita hasuhuton saluhutna. Ala on nama angka hulahula, mulai sian hita sahat tu hulahula pangolian, rap rinding hita asa tapinta gondangta. Amang pande nami. Asa borhat tu hami, na mangkaholongi angka na uli na denggan i, na sahat ni hulahula nami saluhutna. Paborhat tu hami amang dohot uninguninganmi. Tangkas baen amang raja bolon. Sian on ma mulana, sian on. Sian on, sian on. Mulai sian on, sian on. Ulang, ulang, ulang. Yo, yo, ulang. Litahu hae tio binatu panuatan. Baen daong ma sitiotio, huhut ma pasahat tu hasahatan. Horas, horas, horas. Horas. Tulang nami raja i Pakpahan dohot tulang na robot nami Marbun. Jadi, mauliate ma di bona hasuhuton nami, amangboru nami Siburian. Gabe, tulang, gabe. Sesuai tu gora-gora nasida di hita, olo. Di hita tulang sijalo tintin marangkup Pakpahan. Asa dison hita rinding. Laos on ma panggoraon nami tu hita saluhutna, di hita angka na marhahamaranggi, na mardongan tubu, jumolo ma hupasahat hami, i ma dongan tubu nami si Raja Sonang, Gultom, Samosir, Sitinjak, Harianja. Dison ma hita angka dongan tubu hahaanggi. Suang songon i ma di haha partubu nami, hahadoli nami, raja i Raja Pandiangan. Dison hita abang. Songon i ma nang di dongan sabaltek nami, Solin, Selian, Sebayang. Sian mo hita dongan sabaltek, Solin margana, tarlumobi na adong di huta Sambaliang on. Sarapat ma hita, turang, inang. Jadi songon i ma nang di saluhutna hita angka pomparan ni si Raja Sonang, Pakpahan dohot angka boru nami saluhutna, bere, ibebere, tarlumobi ma tulang nami, tulang nami Bagariang Marbun. Asa dison hita tulang, nunga be dison tulang i. Gabe ma. Iboto nami, Ompu Lambagak. Dison hamu inang, parroha hamu inang. Parroha hamu mangkatai hulahulanta. Parroha hamu inang. Olo. Di iboto nami Ompu Lambagak. Nang di hita saluhutna ate, hita nga sabar hita paimaon sekian jam, molo agak ganjang tingkinta nang pola konflik hita ate. Huulak i muse ma mandok ito. Di ibotongku Ompu Lambagak. Nunga bagak hian nian. Gabe tong lambagak. Di bagasan sadari on, ito, hal na luar biasa do di hami angka hulahulam. Nunga tangkas hian. Alai lam tangkas ma di bagasan partingkian on dung pajumpa hami dohot anggi nami na sian Toba. Ate, di hita saluhutna. Songon i ma nang di hamuna, hahanami pomparan ni ompunta Parhutala, sahat tu pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Na parjolo di hahanami, amangtuanami, inangtuanami na di Sambaliang on. Mohon maaf hami amangtua, selamat menunaikan ibadah puasa ma di hamuna dongan tubunami. Jala tambana pasingotonku sonari di hamuna parmusiknami. Ala multidimensi do hami, multisuku, multiagama. Molo tung mangido gondang hami annon na pas nai baen hamu tumagon gondang Batak i, manang lagu Pakpak i, manang lagu Toba i. Ate, asa sude hami rap denggan mangurdot. Ate da, unang sai adong do dohonon ni amangtua tu hami, ai dia do laho gondang do baen ho manguda i ninna. Da, amang parmusiknami da. Ue pun, ue. Jadi songon i ma, sonari tu berenami ma jo hata on, santabi, baen tambai hamu pe annon ate. Songon i do di ho bere. Anggo hata poda, hata miang nunga tung mansai godang. Saotik nai nama dohonon laho pagomoshon. Di ho nangkaning na rian. Hujalo hami do sian amongmu, sian amangmu, tintin na marsiangkup. Na mandok, na gabe sisada boru nama hami di ho. Jadi songon pandokkon ni amangtuamu on nangkaning, ai dia adong parungkilon di rumah tangga i. Tongka inang mangalualu tu na babanda. Burju-burju do hami sude amangmu pompar ni Toga Pandiangan. Da. Tinggal manapu do ho. Ho. Tinggal manjalo do ho. Sian hami angka tulangmu ate. Da. Molo tung adong nangkaning hata ni tulang ni amangmu, i ma parsiajaran di ho. Da. Tegas do i hata ni tulang ni amangmu i nangkaning. Parsiajaran do i. Asa lulu ho di angka tulangmu. Na martua ma ho bere sigodang tulang. Nda? Ate ito. Sigodang tulang bere nami on. Sahat tu raja i Toga Pandiangan, pomparan ni soli Siles Siabayang i, ison do hami saluhutna. Antong andorang so ditambai anak nami na sian Toba, patujoloon nami do tamiang nami. Di naung jinalomuna pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Molo hami sian habatahon nama mangido, sian hamu nangkaning pinahan sadia godang, iuntang hamu angka tondong, na parjolo pinangido ni halak Batak hagabeon. Antong tubu hariara di partungkoan ni huta, panjangkitan ni dakdanak, parlinggoman ni angka na matua. Asi ma roha ni Tuhan, ditangihon ma tangiang ni sintua na torop saluhutna dohot angka inanta soripada. Situbuan anak ma hamu antong sibuan tua, situbuan boru sibuan tua. Tangkas donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Tongtong do tangiangkonon nami di angka parsamotan na tama i, asa pagoma hujur di juluan ni tapian. Di dia pe bere dohot boru nami maringanan, sai disi ma dipatongon Debata angka parsaulian. Emma tutu. Tongtong do tangiangkonon nami di angka hahipason ni pamatang, asa dangka ni sitorop do tanggo pinangaitaiton di dalan ni ngolumuna, di ariari ni ngolumuna. Martamiang hamu tu Debata asa diramoti hamu. Sitongka ma panahitnahiton. Emma tutu. Songon i ma sian hami, songon angka painunduk hami nuaeng dison. Pette so tu raja i, anggi nami, boha amang tua, baenonmu do saotik bah. Solin. I ma na manjalo pasupasu parbagason bere nami. Holan saotik sidohononku bere. Huboan hami ulos. Alai anggo na mangulosi Debata do. Songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni angka pinomparmu. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu maranak marboru. Suang songon i nang itongku. Ganjang ma umurmu, ingkon patogutogu pahompu do sian anakmu on, sian bere niba on. Sisaotik songon hata umpama, hata ni pasa dohononku. Aek marjulatjulat ma inna di batu tabutabu. Hata ni pasupasu sian Debata, ampe hamu ma i martonga ni jabu. Horas. Jadi songon i ma di hamu namborungku, amangborungku. Sai dilehon Tuhan ma tong tu hamu hahipason, ganjang ni umur, dohot tamba ni pansarion. Sai penggeng saur matua ma hamu da namborungku. Jadi di hamu laengku dohot ibotongku. Lae, au tangkas iboto hamu, so hurang mangkatai memang di bidang dia. Alai, laengku, nangkin udur do hami. Tulangmuna, laemuna, dohot angka nantulangmuna. Mangihuthon hamu tu joro ni Tuhan i, na laho manjangkon pamasumasuonmuna di bagasan ni joro ni Tuhan i. Jadi mansai las do rohanami tutu laengku. Jadi songon na ninatua ma dohononku laengku ito. Tubu ma hau bosi di dolok ni Purbatua. Ro do hami tutu, hulahulamuna, laemuna, tulangmuna, nantulangmuna, na laho mangulosi hamuna. Alai dalan ni Tuhan ma i na laho mamasumasu hamuna. Emma tutu. Jadi tubu laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i gabe saur matua. Emma tutu. Di hamuna sude na sahasuhuton. Gabe tulang, gabe. Molo tung na hurang malo ahu mandok, ba, boha baenon dope na huantusi. Jadi di ho namboru, parjolo jo tu hamuna do amangboru, dia amangboru. Mandok mauliate situtu do ahu tu hamu alana on nama hurasa parpudi ulaon ni angka lae dohot iboto kan namboru kan. Jadi siala ni i namboru, mauliate ma di ho. Panjang, namboru dohot amangboru, panjang ma umurmu. Asa boi ho muse manironiroi sude angka laengkon ibotongkon. Jadi tu laengku, lae, dohot ho ito. Nion ma hami tulangmu. Tulangmu. I ma hami Toba, halak on dison. Jadi molo hami tulang pangintubu do hami. Molo painundun angka babatuangkan do na songon on. Jadi na hudok disi. Unang bedahon hamu tulangmu pangintubu dohot tulang painundun. Jadi tu joloan ni ari on, di hamu na dua, ndang songon sian i sude angka ibotongku dohot angka namborungku. Molo adong ulaon, ulaon aha, na metmet manang na magodang di angka bapatuangku dison, pintor ripah hamu tu joloan ni ari on, asa lam martamba-tamba di hamu pasu-pasu tu joloan ni ari on. Jadi molo tung songon i pe hata sian ahu, ba tambai goki bapatua. Mauliate. Nga di konsep annon ulos panogu nga isadiahon anak kan. Baru sonari songon on ma tabaen teknisna. Hata na uli, hata na denggan nunga hupasahat hami. Asa tapinta gondang, parjolo ma annon ipasahat ulos i, baru dung simpul sude, ulos panogu parpudi. Ndang i? Oke, jadi dos ma roha ate. Santabi ma jo tulang. Sebelum dipinta raja i, gondang ni raja i. Sebelum dipasahat hamu parhitean ni pasupasu tu beremu, raja nami, molo dung singkop on dipasahat hamu nga ni, mulak ma jo hamu tu ingananmuna. Songon i ma elek-elek nami, pargellenganmuna marga Siburian. Oh, ba gabe ma jala horas. Ndang pola na songon i an, alai molo tung songon i, ba mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi molo tung songon i annon, pintor isadiahon ma annon tempat ni bagas kan. Alana hami manogu tu jabu annon. Hami do manogu tu jabu. Oke. Jadi amang parmusik nami. Ala naeng pasahathon ulos hami mangulosi pamatang ni bere nami dohot boru nami dison na tarpasupasu. Asa manortor hami. Songon on ma tabaen. Langsung ma dipasahat. Boha, boha, ita. I do langsung ma tulang, langsung diuloshon. Langsung ma dipasahat da. Langsung ma dipasahat. Jadi, nunga be. Nunga be. Pargonsi nami. Hami multidimensi do hami nangkaning songon na dokkon ni anggingkon. Baen ma di hami gondang na hombar tu tortor nami di tingki on. Baen ma sian i bagak. Iya. Anaknami, parumaennami, i ma bere borumuna di bagasan partingkian on, rajanami. Rajanami, ndang songon na manghamauliatehon di sude angka na uli na denggan na pinasahatmu, rajanami. Dipasahat hamu do tong dalan ni tamiangmuna, parhitean ni pasupasu i tu hami pargellenganmuna. I ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma tong mamenta masu Amanta Debata tu pudian ni ari on. Dipasupasu Debata ma hami saluhutna siganjang umur dohot sitorop pinompar, sahat di tamiangmuna, angka rajanami, hot ampunami martonga ni jabu. Di siala ni i, angka rajanami, ro ma hami nian laho manomba, huhut maniukniuk raja i. Alai angka rajanami, mangelek hami, molo pe 10 jarijari unduk nang dohot simanjujung ro tu adopan ni raja i, uli las roha ni raja i manjalo di haroronami. Didok natuatua, ndang sundat inna bulung, nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat inna uhum patupahon, nang sijamaon ni tangan na so sadia. Antong mangarade ma raja i, asa gabe jala horas. Amang pandenami, asa borhat jo hami maniukniuk tulangnami saluhutna angka paribannami. Ba borhat jo hami, amang, dohot unduknami, tangkas baen, amang. Ya, borhat hita. Wah, wah. Wah, kamu. Nah. Gabe jolma na marmulia ma hamu, na marsangap mandapothon di adopan ni Tuhanta i. Jadi tung songon on pe annon panogu nami di anak pinupus nami on. Sian nasa balga dohot gok ni roha nami do i angka amangboru. Sonari pe tuguon nami ma bere nami on. Amang na malo nami, naeng boanon nami ma bere nami on martonga ni bagas. Pillit damang ma jo amang, sitogu na hundul i. Jadi songon i ma, molo nga singkop sian tonga ni bagas, asa tauduti ulaonta, tajou hulahulanta, sian ma hita. Songon i ma di hamu hulahula nami raja i Nababan, asa tauduti raja nami. Son ma hita. Tu hamuna hulahula nami raja i Nababan, asa tapasingkop di ulaonta on. Jadi songon i ma anak hasian. Jadi hamu boru i, manguduti ulaonta nama tu ulaonta na hombar. Tarsingot tu angka ulos-ulos. Di angka ulos na laho sipasahatonta. Na marhutor i, aturhon ma bapa. Di hita marga Nababan. Jadi mauliate ma. Na adong dope tinggal dison. Di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Toga Raja Siburian. Asa dison hita marnatampak maradophon raja ni hulahulanta. Di angka na laho manguduti angka ulaonta, i ma hombar di ulaonta sadari on. Jadi dison ma jolo hita satongkin ate. Jadi anggo ulos na naeng sipasahaton ni hulahulanta maradophon hita, ala mamereng di angka partingkian. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tuson ma hita. Andor raja bolon. Di hita paniaran Nababan, Nababan. Na hudapot hami di huta on. Ate raja bolon. Santabi jo ate raja bolon. Amangboru.